Асасыры сурьячыларын союхын члены Республика культура тенитюля хулахите, духовность академиет на академига, бахалай харасхал, народ сурьячыдыр дюгатын лбытын аммага бәлететлер. Бүкін Василий Гуровичка сугурьячылары доғыттыра сыла сестең тылдарынан атылар. Дойдутын амматын исторический кемин, жанун сергетин жылғаларын чинчибит, ону бәртін сурука бичикке киллерен, кен арангата харбыт кейнен, бахалай харасхалы билинебит. Кенеке Гулейнен районы гражданской, аға дойду серилерін кыттылы ақтарыгар өйдебіндік бәлиелері памытынниктар сүргітілінілер. Белилек сұруячы, драматург, прозаик, чинчиячы, бағалай харысқалға, аспыт сыл сәдіне ой хүрбет оғыз күнігер, Саха Республикатын Илдархана Айсей Николаев, Саха Народны сұруячыта аты иңірер туғынан яқа илей батта бұтыны бары да өрес тебіппет. Күндігі ростырып кәнтен икіс, Сиден бюджетный отдел хана пятнадцатых. Они ден тех кое потом был бы. Огранта не бюджетный мелкий хивер то я хотел. Им была чельбер. Это эльгилен кодах пена. Была чельбер уллевите пин. История шахчалар гаралаворан айбыт сурубида емнилара театр сынаты гартураннары көрәчи бейре билен ылыанлалар. Паразаяк бұйды неме білдерек, дағаймилардақ, кепсиянердақ, бұл қолыра бүгін болыр аммаға саасетеден кепсиянен мүхірдек Бағалай қарысқал народ сұриячыда үрдік атыл бұтын білетір, жыра күн, амма абағын әйлектерін народный театрдара, кене емеларынан спектакл тұр оран көрдірділер. Беге абаға народный театра Кед Марсден, Айса Наняла ден бағалай қарысқал спектаклінің келді біт. Спектакл пьеса олыс үшігей бейді. Исхана, тюхеннен ағағын, тюхеннен бұ спектакли түлелеғын. Отчандан кейі өссе ұмсығуя, нөссе сөбіләнер. Артыстар мәме бары оролары кейлі ататылар, образтарын арыя ататылар, долгуялылар. Дойдутын төлінің патриота бағалай қарысқалы инникетін да чинчер, айыр үлеті арылан, жылдар бұстарын сетімне тұрдын. Лилия Яковлева, Михаил Мшанов, Саха телебидіне әті, Амма.